Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen, bonjour, azul. Ṣafi kan s lferḥ ameqqran i d-ufiɣ ttṣawra-kini Si Crif Ucerfiw, taddart n At Yiɣil. S leḥzen diɣenni, xaṭer yeǧǧa-yaɣ tura qrib 5 snin ayakini. Fin avril 2008 yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Si Crif Ucerfiw meɛruf s tirrugza-ines, d aḥeqqi, yesɛa lkuraj diɣenni, d aḥeqqi, iqqar-d, d-yini lḥeqq, xas d netta, xas mačči i lfayda-s. U diɣenni, ma iwala yiwen iɛwej, ad s-yini, mebla ur yettagad ara. Am mi ttkukrunt yimdanen ɣef wayakini, mi ttqadarent diɣenni, ad t-iṛḥem Ṛebbi tura qrib 5 snin, ncallah ad as-id-nexdem un documentaire anda ad d-nawi akkit, ad d-cehden akkit amek i iɛac, à l'occasion l'anniversaire-ines, l'anniversaire n wasmi yewweḍ leɛfu Ṛebbi, u ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber akkit i yimawlan-is, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber akkit. Tanemmirt-nwen. Ncallah ad tawim lbaraka fell-as.